Laꞈ shaˉ kehˉ teˇ hkaˍ maˍ laˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve, na g'a tuˬ laˇ-oˬ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ na laˇ ve maˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw laˇ-oˬ geh bon maˇ te le. A leh k'o ngaˬ laˇ-oˬ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ ve mehˍ, viˉ teˇ hpaˍ bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Htaiˇ bon yehˬ liꞈ hpu cawˇ yehˬ kaꞈ htaiˇ ve kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le. 1955 hk'awꞈ hk'awꞈ ve htaˇ, mvuhˇ Bangkok lo ngaˬ liꞈ hpu henˇ ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi shiˉ nyi k'o ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh bon yehˬ teˇ maˬ te g'a ve mvuhˇ ca bon deh kuiˬ paˆ. Oˇ kaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo OMF missionary awˬ hoˉ geh chehˇ ve le, director hk'a yehˬ tawˇ g'a ve awˬ meh Ian Roberts k'oˆ ve le, Canada chaw. Leh yawˇ geh teˇ ha pa laˇ nyiˇ ha pa teˇ pawˆ teˇ pawˆ missionary laˬ ve k'oˆ ma. Missionary chaw ceuˬ laˬ ve chaw oˇ teˇ moˍ laˬ laˇ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ kuˬ leh na oˇ kaꞈ awˬ paˇ meuˬ leh na tcuh laˇ ve. Hk'a dehꞈ k'o missionary chi teˇ g'aˇ Ian Roberts leh ngaˬ awˬ pa hk'e le ve kaˇ laˇ le. Yawˇ geh ngaˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ henˇ yuˬ ve. Leh yawˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ hk'e shawˍ leh yawˇ kaꞈ yawˇ laꞈ g'awˇ hk'e pehˍ laˇ tuˬ k'oˆ leh teˇ pawˆ le le nyiˇ ha pa laˇ shehˆ ha pa laˇ missionary yawˇ geh laꞈ g'awˇ teˇ moˍ a shaꞈ peuˬ ve missionary mehˍ. A shaꞈ peuˬ k'oˆ htaˇ missionary 50 hk'awꞈ te-a laˇ, 40 hk'awꞈ te-a laˇ, yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ taˇ leh missionary ca te la ve htaiˇ miˬ hk'aw lo oˇ ve chaw awˬ leh tawˇ hkawˇ yaw leh bye bye ca te-a laˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ma oˇ htaˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ kuˬ leh awˬ leh teˇ ceh g'a mawˬ ve a peˍ nyiˇ g'aˇ, Canada chaw teˇ g'aˇ, Australia chaw teˇ g'aˇ, awˬ ha maˍ laˇ ve oˇ htaˇ ve k'oˆ leh 50 hk'awꞈ awˬ k'awꞈ dawˇ htaˇ, liꞈ henˇ ceuˬ jaˇ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ chaw ehˉ ca daꞈ maˇ heˆ ve yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ leh kanˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve oˇ htaˇ k'o yawˇ nursing te ve law, nurse le พยาบาล. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo kanˉ daꞈ jaˇ ve g'a kaˇ ve htaiˇ miˬ hk'aw lo hkehˍ tuꞈ chaw pehˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Leh Muslim chaw mehˍ hkehˍ tuꞈ chi aꞈ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi lehˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hu awˬ pon k'oˆ leh le ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ chi pa taw G'uiˬsha haꞈ ve chaw leh nurse hpehꞈ ve chaw, chaw aꞈ gu na tuˬ aꞈ shaˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ leh hk'e te paˉ ve g'a kaˇ leh 50 hk'awꞈ poˬ taˉ htaˇ yawˇ nyiˇ g'aˇ dawˇ cheˇ leh liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'a hiˉ maˇ ve g'aw leh kaꞈ maˇ k'oˆ hk'aˇ yawˇ te g'a ve chi hk'e le chaw aꞈ haꞈ shaˉ ve te leh oˇ hk'e te laˬ ve 50 hk'awꞈ peuˬ-a ve. Awˬ lawn chi a yeˇ uiˍ jaˇ ngaˬ awˬ pon awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ htaiˇ miˬguiˬ zuhˆ ve mehˍ. Hk'awꞈ kaꞈ kanˉ te tuˬ G'uiˬsha a loˍ na nyi leh law leh ca k'ai nyi ve, mawˇ Central Bangkok teˇ taw chehˇ jaw ve, oˇ Isan East Park nyi k'oˆ laˇ dawˬ kuiˬ chehˇ jaw ve leh mawˇ ภาคใต้ miˬguiˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ chehˇ kanˉ te jaw ve teˇ cawˬ laiˉ maˬ cawˬ-a. Leh yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ chaw mawˇ ma nyiˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ teˇ pawˆ teˇ nyi kaꞈ chaw ehˉ ca a meh teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o, yawˇ meh chi ma a shaꞈ 50 hk'awꞈ hk'e te yehˇ peuˬ-a ve. Aˬ htoꞈ ma awˬ bon awˬ shinˉ g'a leh awˬ na leh k'oˆ laˇ ve, yawˇ awˬ lawn k'oˆ laˇ ve, oˇ teˇ nyi yawˇ mawˇ yawˇ kanˉ te-a kuiˬ 50 hk'awꞈ biˇ k'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ peuˬ leh k'awꞈ e ve teˇ nyi htaˇ, oˇ aˬ miˍ lawˬ deh kuiˬ aˬ miˍ lawˬ mui ve leh oˇ awˬ jaˇ hpawˇ nyi ceh nyi ve ceˇ. Leh mawˬ ve chaw a laˬ hiˉ g'aˇ k'awˇ g'aˇ oˇ awˬ paˇ awˬ huˉ a laˇ ve, hiˉ g'aˇ k'awˇ g'aˇ huˉ a laˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Mawˇ awˬ miˬ chaˇ awˬ nyi k'o hkui sheh hk'awꞈ nyiˇ maˬ maˇ mawˬ ceˇ. Oˇ toꞈ k'o hiˉ maˬ laˇ. Awˬ to hiˉ to cawˬ. Oˇ awˬ miˬ chaˇ awˬ nyi ve hkui sheh maˇ biˇ. Hiˉ maˬ oˇ hk'awꞈ nyiˇ maˬ cawˬ cawˇ leh hkui sheh 10 hk'awꞈ suhˆ kaꞈ cawˬ. Teˇ maˬ maˬ k'oˆ maˇ cawˬ ve le. Teˇ g'aˇ k'o maˇ cawˬ maˇ biˇ. Oˇ hk'e ceh maˇ sheˍ, oˉ k'oˍ mawˬ yaꞈ hk'aˇ oˇ awˬ sho taˍ maˇ laˇ hk'e laꞈ sheh k'oˆ a ve maˇ leh g'awˇ kuiˬ aꞈ. Oˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chaw, sheˍ laꞈ naw k'oˆ ve laˇ, maˇ cawˬ ve maˇ jaˇ ceˇ. Hk'e laꞈ naw cawˬ ve k'oˆ kaꞈ maˇ biˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ cawˬ k'oˆ a laˇ ve, 52 g'aˇ kanˉ hk'a biˇ te-a ve, bon lawˬ ve, ko na-e piˇ ve, leh na laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, 50 hk'awꞈ a shaꞈ taˇ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ peuˬ ve mehˍ. Hiˉ g'aˇ ceh laˇ. Hiˉ g'aˇ ve kaꞈ nyi hkui sheh kaꞈ maˇ cawˬ maˇ biˇ. Laꞈ sheh laꞈ naw kaꞈ maˇ biˇ ve chaw ceh laˇ nawꞈ jaw ve. Oˇ hk'e te leh nyiˇ g'aˇ ngaˬ na laˇ ve awˬ nyi paˍ, ngaˬ awˬ yanˇ peuˬ yaꞈ nyi leh tawˇ teˇ maˬ yaw laˇ G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ ve. G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ k'o chaw chi hk'aw k'ai tuˬ le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ k'o chaw chi hk'aw k'ai tuˬ le. Chi teˇ maˬ 1995 hk'awꞈ hk'awꞈ htaˇ awˬ lawn chi g'a kaˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ laˇ nawˬ yehˇ gaˇ k'o, ngaˬ laˇ nawˬ yehˇ gaˇ. Bon lawˬ leh G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'awꞈ nawˉ leh awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve 60 laꞈ 70 laꞈ g'aˇ lawˬ ve. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ chi ma ve G'uiˬsha nawˬ yehˇ gaˇ laˇ. Oˇ htaˇ taˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ taˍ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ nyi awˬ vuiˬ hk'a biˇ G'uiˬsha kuˬ laˇ ve g'a mawˬ ve laˇ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'a dehꞈ k'o ngaˬ missionary kaꞈ shawˍ ve laˇ awˬ yanˇ taˍ. Htaiˇ chaw geh mawˇ kaˇ leh k'o kanˉ te ve G'uiˬsha ha lehˬ mvuhˇ hkawˇ maˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ le, nyi a sheˍ chi lehˬ awˬ g'aˇ chi hiˉ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hiˉ k'oˆ kaꞈ nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ k'o G'uiˬsha yehˇ laˇ k'o te ve k'oˆ chi teˇ maˬ haꞈ shaˉ leh chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ ceh ve. Chi pa taw bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 1992 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ nyi awˬ to taˇ leh G'uiˬsha kanˉ te ve leh leuˉ leh k'o bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha chi beuꞈ laˇ awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ leuˆ peuˬ mehˍ. A ciˉ ciˉ g'awˬ k'o k'awꞈ tawˆ g'a ve leh, suhˍ hk'awꞈ gaˬ ve laˇ awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw chehˇ ve tu caˇ leh le. Hk'e k'o chi kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ ceh maˇ heˆ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha yehˇ leh G'uiˬsha awˬ lawn cawˬ ve laˇ awˬ yanˇ awˬ pon ceh taˇ dawˇ nyi, awˬ kaˍ awˬ nu pon kaꞈ dawˇ nyi. Awˬ yanˇ gaˬ awˬ daꞈ ngaˬ taˇ chi le laˇ awˬ yanˇ iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ chi awˬ baˬ hpawˇ tawˆ leh missionary te ve. Cawˬ kaꞈ laˇ awˬ yanˇ awˬ leuˉ hpehꞈ laˇ awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ hkawˇ te g'a laˇ. Awˬ paˇ awˬ keu cawˬ laˇ, te cawˇ laˇ, te yaˇ gaˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, kaꞈ chehˇ leh uiˍ la mvuh la ve chi biˇ la k'o, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha kanˉ te g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve yoˬ. Chi beuꞈ tawˆ k'ai awˬ yanˇ gaˬ la. Nyiˇ ceuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh haꞈ shaˉ leh bon yehˬ chi te g'a laˇ ve hk'aˬ ma bon uiˍ le. Yawˇ hui te g'a ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te g'a gaˇ leh nyi ma G'uiˬsha geh g'aˇ va leh cawˬ laˇ. Chi teˇ bon yehˬ ceh meh, hk'awꞈ nyiˇ bon yehˬ leh lawˬ a ve taˇ leuˉ piˇ meh. Chi pa taw g'aˇ hteꞈ haꞈ yuˬ ve maˇ jaˇ k'o, piˇ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh chi hk'e te g'a tuˬ ve yaꞈ nyi dawˇ hk'a lonˉ yehˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kanˉ cawˬ maˇ jaˇ ve meh. Leh kanˉ uiˍ jaˇ ve chi aꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ ve naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve ngaˬ ve yehˬ k'a oˇ teˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te g'a hk'awꞈ nawˉ, awˬ baˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ ve nyi leh, ngaˬ chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ jaˇ ve ceuˇ caˬ awˬ yaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve, daꞈ jaˇ ve ceuˇ caˬ awˬ tcuh laˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ shehˍ ma g'a hpehꞈ piˇ ve. Oˇ hk'e k'o hk'aˬ hk'e le, ceuˇ caˬ awˬ daꞈ jaˇ laˇ k'o, awˬ baˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ piˇ g'a ve, awˬ g'euˆ baˬ piˇ g'a ve, awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve. A shu teˇ tuˬ le, ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ maˇ tawˆ e k'o, a shu teˇ tuˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ yehˬ k'a hk'aw lo maˇ shaˉ k'o, taˇ law mehˍ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le k'oˆ laˇ ve, co maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ nawˬ yoˬ mehˍ. Yehˬ k'a hk'aw lo g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha kanˉ G'uiˬsha hkawˇ g'a na yuˬ ve nyi hk'aw kaꞈ le, oˇ yehˬ ngaˬ hui chehˇ ve ngaˬ teˇ g'aˇ le kanˉ yuˬ mehˍ. Ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ k'o, a shu te laˇ tuˬ le. Lehˬ shehˆ awˬ baˬ hpawˇ lawˬ ve ngaˬ hui maˇ k'ai k'o, a shu k'ai cawˬ le.